Şöyle bir kombin yaptım. Çok suratsızım. Ay biliyor musunuz bu hani ilk şey var ya, ilk sahne yataktaki. Orada böyle uyandığımda çekiyorum tabii ki yani. Bir böyle yarım saniye falan durayım diye arkaya döndüm. Gerçekten uyumuşum. 15 dakika gitmişim yani. 15 dakika çekmiş. Sızmışım gitmişim. Sonra baktım video çekmişiz 15 dakika diye. Bugün bir pazar günü bu arada. Dışarıda hiçbir ses yok. Herkes uyuyor. Kuşçuklar ötüyor sadece. Ben burayı toplu iğneyle yapıyorum da. Burada bunu ne yapsam garip olmaz değil mi? Ne yapayım? Bundan bir tane daha yok. Keşke bir daha alsaymışım. Bu arada hiç günaydın da demedim. Cüzdan. Bir cüzdan daha. Islak mendil. Ayna. Kulaklık. Bu kartım. Kuşçuklar ötüyor. Kuş tipim de müsait mi ne ya? Video çıktı. Kaç haftada çekmem. Yapalım. Ama bu sessiz video olacak. Hı? Zaten Nevzat'ın hiçbir beyanı şu ana kadar çürütüldü. Yani Nevzat yok, tam tersi şöyle bir durum var.